Wau i hana me ka lau, you know, ulana ma kēia manawa ka peka ma ua a mea a luahine kēia manawa. But aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, ma ua noho i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila noho ka ʻohana. Hana i Niʻihau, a i laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia a hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo, lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa iho o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa pō. Līpepeʻe. ʻOi ʻoe ka līpepeʻe, holoi ʻoe a maikaʻi, hōʻī ʻoe i ka paʻakai limu, ʻai ʻoe me ka poi o me ka ʻōpelu paha, me kāu mea mamake e hui kou limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi, he piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia Kea, ʻohi mākou i ka nīpupuʻu. ʻO ia kēlā ʻano ʻai mākou me ka kāmano, kāmano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. ʻO Manaʻe. Noho mākou i Halakekua. ʻO mākou 14 kāna keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a 14. A ka ʻOloano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Pololei nō, pōhaku kēia. Ka ma ʻaneʻi nō ua hānai ʻia au kuʻu kūpuna. Pēlā nō me kakahiaka makau a pau. Ola. Ola ke kino. ʻAi ma ʻaneʻi nā meaʻai. ʻAi ma kai nei nā meaʻai. ʻAi ma uka nō nā meaʻai. Ma ka nānā, ma ka hana, ma ka ʻike, ma ka loaʻa, ka ola. ʻAʻohe kānālua ke nānā aku pehea lā e hiki ke noho ai i kēia ʻāina. Nui nā moʻolelo i ka ʻo ka ʻano o ka noho ʻana o ka poʻe kahiko. Noho lākou i ka pōhaku, akā nō naʻe, ʻaʻohe kākou manawa e hele aku a nānā aku ma ʻō ma ʻaneʻi. Ka wahi a lākou e kūkulu ai ka papa i hale, hele mua lākou nānā i ka wahi o ka puna wai. ʻIke aku ʻoe aku ma kai, a i ma kai nei ka kai, akā naʻe, hele aku ʻoe ma uka, he puna wai ko laila. Pēlā aku ma ʻō, a hiki aku i ʻō loa. Ma laila ko lākou kūkulu ai ko lākou papa i hale. ʻAʻole ma ʻō ma ʻaneʻi. Hele a mua nānā, inā he puna wai o uka, ma laila e kūkulu ai ka hale. Ma ʻaneʻi, ma laila ka hale o Kaupiko, a kaʻa aku ma luna a hiki i Hoʻokuloa, aia like pāpā. He puna wai ko laila. A kekahi nei ka wai ma lalo. Hiki. Ma ʻaneʻi hiki aku ʻoe e hie ma ʻō, e nānā aku, wai hapakai. Kēlā ka wai a mākou e hoʻomoʻa kekahi o ka meaʻai, ka i holoi, ka wahi holoi ke kino. Hoʻokaʻawale ʻia ka puna wai, ka wai hoʻomaʻemaʻe ʻia kēia no nā meaʻai wale nō. Kēia puna wai ma ʻō, ka wai holoi, wai ʻauʻau. Nui nā mea ma ʻaneʻi i kuʻu ʻike, akā ʻaʻohe kākou lawa ka manawa. No ka mea, ko kaulana ka ʻōpelu o Kona, kaulana ka ʻōpelu o Hoʻokena, kaulana ka ʻōpelu o Miloliʻi. Nui nā moʻolelo hiki ke haʻi aku. Ka mea ma ka ʻōpelu i ola ai mākou, he nui ka hana. Hele aku i wao a kiʻi ka ʻōpelu, hoʻihoʻi mai, a hoʻomākaukau ia, hoʻomaʻemaʻe ia, kaha a kaulaʻi, kaha mua a pō paʻakai, a i ka kakahiaka nui ma mua ka hele ʻana i ka kula, lawe akula mai ma ka kahawai, a holo ʻia akula i ka paʻakai a pau, a kaulaʻi akula. Kēlā ka hana a mākou o nā kamaliʻi, hele akula i ka lawaiʻa, hoʻi ʻana mai ia kaha, hele a a pō ka lā. Ma ka pukui hele pō kekahi manawa ka ʻohana ai kēia mea, a i ka kakahiaka nui a ala akula, a kaka aku i ka iʻa ma ka kahawai, ko lā ʻohana ma ʻō, kēia ʻohana ma ʻaneʻi, kēlā ʻohana ma ʻō. A pau a kau akula i luna ka pā, a kaulaʻi aku. A hoʻomākaukau a hele mai i ke kula. A i ka, i ka hoʻomaha mua o ke kula, hoʻi akula nā kamaliʻi i ka hale, a hoʻohulihuli akula i kēia iʻa. A pau hele a ʻai, ʻai i ka ʻauanakea, a hoʻi akula hoʻohuli hou. ʻElua, ka, ka lā mua, pono ʻoe e hoʻohuli mua kēlā iʻa, ʻaʻole lau, lau, hoʻokau, hoʻokae ʻaoʻao aku wale nō. Ma, ma hope paʻa mai ka lā, ke hoʻohuli ʻoe, pipili aku ka iʻa o lalo i ka mea, i ka, ka wahi e kaulaʻi aku ʻoe i ka iʻa. So ia, hoʻohuli mua, Hoʻohuli hou, hoʻohuli. A i ka lā ʻelua, a hiki nō ke weho, a ma ka ʻai ʻauanakea, haʻalele mākou i ke kula, hele akula, a hoʻohuli akula. Kēia nō ka mea kekahi manaʻo o mākou i maopopo ai ko mākou kamaliʻi ʻai ma ʻaneʻi. Hoʻi akula, hoʻohuli akula ka, ka iʻa, a, a hoʻokomo akula ka ʻōpelu maloʻo i loko ka ʻekeʻeke, a hoʻi a mai i lalo, nui ka ulu niu ma, ma mua ma loko nei. Kiʻi aku i ka niu manoʻo, wāwahi aku me ka pōhaku, a ma laila ʻai aku ka iʻa maloʻo me ka niu. No ka mea, i noho, noho mākou e ʻai, ʻaʻohe lawa ka manawa e hoʻohi mai ma ʻaneʻi, pāʻani, makemake mākou kamaliʻi pāʻani, e. Hoʻohuli ʻana nō i ka iʻa, pau, hoʻokomo ka iʻa maloʻo i loko ka ʻekeʻeke. Leo mai ma ʻaneʻi, wāwahi aku ka niu maloʻo me ka, me ka pōhaku, a ʻai aku ka niu me ka ʻōpelu pōhaku, a ua maʻo ana akula, a pāʻani kākou, kēlā ka ʻano a mākou. Nui ka hana. A ʻo kēlā ʻōpelu nō, nui ka ʻōpelu, nā ʻohana a pau, a kaulaʻi lākou o ko lākou ʻōpelu. Kēlā ʻōpelu, kali mākou a i ke kaʻa ʻana mai ka moku mai Honolulu mai, kēia poʻe ʻōpelu, a hoʻouna ia i luna i kēia moku. Hualalai Humuʻula Hawaiʻi, hele akula i Honolulu. Kū i kēlā hale pākē ʻōlelo, Wing Hung Young. Lawe akula kēia poʻe iʻa he hana a nā mea ke hoʻihoʻi mai ka ka moku, a nau e kauoha ai. Loaʻa akula ka pahu palena i loko o ka pahu papa a nunui. Kaʻa maila ka palena, nā mea a pau a ʻoe makemake ai, kauoha aku. ʻEā? Ka kāmano me ka ʻalopiko o ka mea ka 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 walu, ka butterfish hoʻi, e? E? Ka walu, iā mākou, a ka walu kēlā. Kēlā ka ʻano ka noho ʻana. I ke ʻoe kēlā pae ke kū nei kēlā, kēlā kukui ʻamoʻamo ma laila, ma mua, maopopo au, Ma mua i maopopo ane, kaʻa mai ana ka moku ma ka pō, a kau akula ia kukui hele pō, ke ʻike mai ka kapena o ka moku, a i ai nei ʻo Miloliʻi, hiki akula i waho nei, kuʻu akula ka leo uma. A kēlā ka ʻano o ka noho. A nānā aku ʻoe pehea ka wai ma ka ua, na ke Akua nō e hāʻawi mai ka wai. ʻAʻohe mākou i nele i ka wai i kēlā manawa, mālama mākou i ka pahu wai. Ka ua, piha a pau ka pahu wai. Hele a kokoke emi ka pahu wai, ua hou mai. A ʻo ka wai o kēia hale pule, he, he puni wai ma laila, hana ʻia me ke kimene. Kēia hale pule, a me kēlā hale a hana mākou ma uka, ʻelua, a, a puni wai a poho wai hana simene ʻia. I kekahi poʻe, inā kokoke nele ka wai, hiki nō iā lākou e hele aku ma laila, ka ʻohana ma ʻaneʻi, kiʻi aku kēlā wai, ka ʻohana ʻolua aku, Kiʻi aku i kēlā wai. ʻAʻohe kēlā manawa, ʻaʻohe ʻoukou kiʻi mai ke wai, naʻu kēia wai, ʻaʻole. Maopopo kākou ka ʻōlelo ia, ka wai a Kāne, ka wai olu, ka wai ola. Na wai kēia wai? ʻAʻohe na kākou wale nō. na kākou a pau loa. Pēlā nō kuʻu kupuna kāne i ka ʻōlelo mai iaʻu, Ha, ke pau ke lilo nei i ka ʻāina a kākou, kekahi manawa ke kūʻai ka lewa ʻia nei ka ʻāina. Kuʻu kupuna ʻōlelo mai, ʻAʻohe na kākou ka ʻāina. ʻAʻohe na kākou e kūʻai ka lewa aku ka ʻāina. Na ke Akua i hoʻohana ai kēia mau mea i ka ʻāina nei. Na ke Akua i hana nā mea a pau, mai ka lani a i ka honua, a i ka waena a kākou a pau loa. A ʻo kākou, kākou ka poʻe e kipa a mālama aku. Kēlā kuʻu ʻano noʻonoʻo i ʻaki ʻia mai i kēia ʻāina, a kēlā kuʻu ʻano ka noʻonoʻo. So ʻo ka ʻōpelu, kēlā ka mea nui. So ʻike nei kākou i kēlā wikiō i ka nei, i ka pō nei, Ka hele ʻia ʻana i ka waʻa. Ka ʻike ʻana i ka waʻa, ma o nei nui ka waʻa koa a kākou ma ʻaneʻi. I ke au ma, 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 ma hope nei, kauhale ma hope nei. Nā poʻe kauhale ʻike aku ai i ka waʻa nui ke kū nei ma ka ʻaoʻao o ka hale, pani ʻia me ka lau niu. A hele akula kekahi a ka ʻohana kākou, piʻi akula i ka, nui ka koa uka nei, ka pāpā o Honokua. Piʻi akula, ua ʻike mākou i kēlā ʻano hana i ke kiʻi i ka koa. Huki aʻela i kai nei a kālai, a kōkua mākou i ka kālai waʻa. A kēia ko mākou noi, ʻO pehea kākou ke kālai nei ka waʻa? A i ka wā ka wehe nei ma laila, pane mai nei, nui loa kēlā waʻa. Kēia manawa, ʻaʻole kākou e hele ana i Kalae, ʻaʻole kākou e hele ana i Kohala. ʻIke ai kēlā poʻe ʻohana ma laila. Ma mua, ma ka waʻa ke hele ʻana. Kēia manawa, a i waho nei wale nō ko kākou lawaiʻa. So he aha kēia lawe ʻana i kēia waʻa nui, a ʻo ma laila, kālai lākou i ka waʻa liʻiliʻi, hiki ke hele i wahi i waho nei ka lawaiʻa i ka ʻōpelu, nā ʻano o ka iʻa i waho wale, i waho nei wale nō. Ka noʻonoʻo, pololei nō kēlā. Nā ʻohana a pau loa, a me, ma kēlā pae, kēlā awa, ma laila ka poʻe waʻa i kau nei. Ma ia nei he paʻa kau nei, ma ia nei a hiki nō ma ʻō. Pili nō ka ʻohana maila, kau aku nō ko lākou waʻa. ʻIke aku ʻoe i ka waʻa koa, nā mea lawaiʻa, ka ʻupena, a ʻike, ai ma ka ʻaoʻao nō ka waʻa. ʻAnakala, ka manawa hea, ka manawa kūpono e hele ai ka lawaiʻa ʻōpelu? He manawa nō, ʻeā? ʻEā, he mahina nō kēlā i ka mahana o Yani ʻo Iulai, ʻAukake, Septemba, ʻae. So, ʻaʻohe lawa ma, ʻaʻohe lawa ko kākou manaʻo pa hoʻi pono kākou i kēia ʻupena. Ke ʻike nei, ke ʻike nei kākou i kēia ʻupena. Oh, oh, he mea. He kiʻi kahiko kēia. A ka waʻa kēia ka wahi i hele ai ma o Malolo. Ka uapo. Ke uapo ʻike ʻoe i kēlā wahi ma laila, kēlā uapo ma laila. Ma mua, a loaʻa ka hale, kēia ke kiʻi. Kēlā wahi ma ʻō. ʻAe? Ka uapo kēlā ma mua. Oh, yeah, heihei waʻa mākou ma laila. ʻIke kākou kēia manawa kēia ʻupena, ka ʻupena welu kēia. He ʻupena kēia a kākou, mākou i kā ai. Kēia manawa hele aku ʻoe i ka, i ka hale kūʻai lawaiʻa, a kūʻai ʻoe i ka ʻāpana. Ka ʻāpana, a ʻokiʻoki aku ʻoe i ka ʻāpana, a hoʻopili a, a kā aku a paʻa. A maka iki ka hana ʻana. Hana aku ʻoe i ka ʻupena, hiki ke iho mai kēia nei a peʻahu mai a loaʻa ka maikaʻi. He aha kēlā ʻupena hōpai? ʻAʻole he ʻupena ʻōpelu kēia. Kēia. Mea, ʻano like me ka hōpai e? ʻAe, like nō me ka hōpai. ʻAe. ʻAe. He inoa nō na, no, no ʻāpana o ka ʻupena ma ʻaneʻi. I ka lihilihi, a i ka ʻōpuhu, a i ka, ka ʻeke. A ma lalo a ka ʻeke, ʻo ka mole. Ma laila, nākiʻi i ka pōhaku kēia manawa he ke pau, a kuʻu aku ʻoe. A ʻo ka kēia, ʻo ke kuku kēia. ʻO ka kau iho ʻana nei, a nui ka mea, ka kēlā lāʻau ʻūlei. ʻO ʻūlei ka lāʻau a mākou e hoʻohana ai i kēia kuku. ʻAʻole kēia mākoi ia? ʻAʻole kēlā he mākoi, he kuku kēia, ka hana ʻana o ka ʻupena. Hele aku ʻoe i waho, a hoʻopuni aku ʻoe i ka ʻupena, pēia nei ka hoʻopaʻa ʻana a kuʻu aku ʻoe. A me ka pahu aniani nō. Ka pahu aniani. Me ka pahu aniani. Ma mua, he pahu aniani, eh? Kēlā. ʻO ʻoe ka mea. Ai mai ʻoe i kēlā pahu aniani. Ua ʻike nei kākou i kēlā, e kēlā wikiō i ka pō nei, ke kuʻu ʻoe i ka ʻupena. Ai ka hānai ia ai ka kaula huki, e? Ke ka kaula huki, a nānā ʻoe, a ʻike ʻoe kēia kiʻi, eia ka kaula huki, ka hānai, ka kuku, a 40 60 kapuaʻi kēia ʻumena, mai i luna a i lalo. 40 kapuaʻi ka... 40 kūmāiono. Ka mea nui a kākou i ʻike ai i kēlā mea, i kēlā wikiō, ka manawa e hoʻokomo ʻia ka iʻa i loko, komo mai ka iʻa, a e ke ʻai nei ka iʻa i waena o ka ʻupena, a kēlā ka manawa huki aku ʻoe i ka ʻupena. A inā huki aku ʻoe i ka ʻupena, e ʻelua lima ʻoe e paʻa ai i kēlā kaula e huki ai, e? A pehea e paʻa ana i kēia pahu aniani? Ike aku ʻoe me ia nei a ke holo nei ke pehea ʻoe ʻike aku i lalo ka niho. A ikaika o ka niho, ʻike aku ʻoe ka nahu ʻia ʻana mai. I ka komo a kaʻa ka iʻa i lalo, a kāpae aku la i kēia pahu aniani, a kakaʻa ai e nānā aku e, a, a i loko ka iʻa, e, a huki aku ʻoe. A ʻo kēia, Mai. Ke kaʻaʻai kēia. ʻO ka kaʻaʻai kēia, ke laku ko kākou ʻōlelo ʻana he nei, ke lohe nei kākou kēia manawa ʻo ka ʻōpelu bag, ʻo ka palu bag, eh? Ka wā kahiko, ua kapa ʻia kēia ka inoa kaʻaʻai. Ma nei e hoʻokomo aku ai ka ʻai i loko, a ʻōwili aku ʻoe pēia nei a pēia nei, a pelu aku pēia nei, a kiloi aku ʻoe i kēia, kēia ʻeke, hānai aku ʻoe i ka iʻa. ʻO ia ka ʻōlelo, ma ka ʻau, ma ka holo ʻana a ka ʻau, a ma laila ʻoe e kaʻa ai i kēia ʻai. ʻAʻohe kiloi aku i mua, ʻaʻohe lohe ʻoe i ke kupuna lohe i poʻo lohe ʻōlelo, kiloi aku i mua, ʻaʻole, ka wale mua, kaʻa aku i mua, kaʻa ka ʻai i mua, kēia manawa, kiloi i mua, kiloi i hope, kiloi i waho. ʻAʻole kēlā ka ʻano o ka ʻōlelo a kākou ka poʻe kūpuna. Kaʻa aku i mua, kaʻa ka ʻai i mua, ke neʻe nei ke au i hope. Kaʻa aku ka ʻau i waho. Ke maikaʻi nei ke ʻau, ʻaʻohe holo nei ke ʻau, a ma waho nō ka kaʻa aku. ʻO ia ka mea ua kapa ʻia kēia ka inoa ka kaʻa ʻai. ʻAʻohe kiloi aku i waho. Pēlā aku nō me ka ʻupena kiloi. A i ka manawa e ma ka ʻano, pono ʻoe e maopopo ka ʻano i ke kiʻi ʻana i kēia iʻa. ʻAnakala, he aha ka maunu i komo i loko nei? ʻO he ʻano mea. Ka palaoa ʻaʻohe maikaʻi, kuakea, ke hemo ʻoe ka kela ʻai, kuakea akula. A ke ke ʻai ka ka ʻōpelu, a kākā i ʻō nei, a kaʻawale hoʻi. Kaʻawale ka ʻai, e? A kaʻawale ka ka iʻa. Ka kalo maikaʻi ke hānai ʻoe, paʻa kela kalo ma laila, pā, ʻai ka iʻa ma ma waena wale nō, ke huki ʻoe i ke ke nenea nei ka iʻa i ka ʻai nei i kēia ʻai. Ka kalo ka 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 iʻa hānai ai kēia. ʻAnakala, pehea hana ʻia i ke kalo, kolikoli ʻia paha, kuʻikuʻi ʻia paha? ʻAʻole, ʻaʻole, e e kēia. Kūholo kēia. Kēia ka hoʻomaka, ka mākaukau ʻana o ka, o ke kalo. Kēia ana ko mākou hana kēia nā kamaliʻi a pau. Loaʻa ke kalo, hoʻā mua ʻoe i ke kapuahi, me ka pākini, me ka wai i loko, hoʻo, hoʻo, hoʻomahana, hoʻowela aku ʻoe i kēlā wai. Hoʻomaka aku ai kou mea, ko, ko ahi, kau ka wai, a ma hope mai, a koekoe ʻoe i ka ʻili me ka ʻōpihi o ke kalo, ka huluhulu. Koekoe wale nō a, a kūʻolo. Kau ʻoe i ka ʻeke malao, e ke, e ke huluhulu, e ke mau, a kūʻoloʻolo ʻoe i kēia a hiki ka pau ʻana ka kalo. A i ka pau ʻana ke kalo, a ua wela maila ka wai, A ma laila nō, hoʻokomo aku ʻoe i kēia kūʻolo i loko o kēlā wai wela, a holoi aku ʻoe. ʻAʻole lawe aku i waho, a holoi ka pahu o loko. A ma laila, hoʻokomo aku ʻoe i kēia ʻai i moʻa, hoʻokomo i loko i kēia pahu. Hoʻokomo aku ʻoe i loko o kēlā pahu. Kekahi manawa, ke hele ʻoe i ka lawaiʻa, ʻaʻohe pau, pau loa ka, ka ʻai, ka kalo, ka palu, Ka hoʻohana ʻia i kēlā lāʻau ʻo e hele mua, a hoʻokaʻawale ʻoe ke, kēlā palu ma ka ʻaoʻao o ka hapa o kēia pahu, a ʻo ka, ʻo ka kalo hou i hoʻomākaukau ʻia, kiloi aku ʻoe i loko o kēia hapa o kēia pahu, a pia akula ka koena, hoʻohui aku ʻoe me ka palu i koena ai ka nehinei ia, a pēlā ka mālama. ʻAʻole kiloi wale ʻia nō. Pēlā nō me ka, me ka paʻi ʻai a kākou. Inā ʻawaʻawa, ʻaʻohe kiloi ʻia, hoʻohui aku me ka, me ka, me ka paʻi ʻai hou. A ma ko ʻano e makemake ai, ʻaʻohe kilo i ka wā o mākou. A ua ʻōlelo ʻia mai i ka wā ma mua inā ʻaʻohe, ʻaʻohe ka pahu aniani, ʻo ka hua o ka kukui ka mea e lākou e nānā ai. Nānau a hemo akula ka ka ʻiʻo o loko, a naunau akula a, a puhi aku ʻoe i luna o ka lihi o ke kai, a malino akula ʻike aku ʻoe i ka iʻa, e? Pēlā ka ʻōlelo. Akā, a ko mākou manawa, ʻaʻole mākou i hoʻāna i kēlā. Akā, i ko mākou manawa liʻiliʻi, hele mākou ʻaukai ʻō iʻa pehea lā, a lea mai ai mākou kekahi kamaliʻi. A pēlā, hoʻāʻo kākou, naunau i kēia, hele a luʻu aku kākou a puhi aku, pehea nāna e ʻike ana paha i ka iʻa. Ma kēlā manawa, e maka aniani, e, ʻelua maka a hiki iā ʻoe. A pehea lā i ʻaʻole ke hiki? Paʻa kēia mea i loko mua o ko, ko maka, he mea ʻaʻole. Ma ka lana ʻana i luna ka kai, ka ʻaila, a ma laila ka ʻike pono ʻia. So kēlā ka ʻano kamaliʻi makemake maopopo pehea ana lā, huʻe akula. Yeah. A ʻo ka kūolo kēia. Kekahi manawa nīnau mai nā haumāna i ka wā kahiko. ʻAʻohe ka kūolo. Pehea lā i hoʻohana ʻia mai i koekoe kou lihi a me kēia kalo? A na kākou nō paha e noʻonoʻo ai. Me ka pūpū nō paha e ʻokiʻoki ko ka mea, kopekope, a kopekope ʻia paha pēlā, e? Ma kēia manawa, loaʻa ke kini, a kui me ka kui, a ʻoi ma ka ʻaoʻao nei, a kēia ka kūolo e, e ʻauʻau ai ke kalo. ʻAnakala, pehea e lawe ʻia ai kēia ʻupena nui i waho i ka moana me ka waʻa? Ka hoʻokō ʻia. He nīnau maikaʻi kēlā. Kēia, kēia, ua, ua hoʻopaʻa ʻia kēia ʻupena, ua mākaukau i ke kuʻu. Ke, ai mai nei kēia. Hemo ai kēia mau, he mau maka ma ka ʻaoʻao nei. A, hemo aku ʻoe, a, ai mai nei. Okay. So kēia ka ʻike a kākou i nā, nā waʻa e paʻa ka e kū nei ma ka ʻawa, ka wā i kū mai. ʻO ka ʻohana me ka poʻe lawaiʻa ʻōpelu, ʻai mai nei ke kū nei i ka waʻa, a hana lākou lāʻau ʻāmana. A ma laila nō, kau akula lākou, lākou i luna kēia lāʻau ʻāpana, a kau, kau lewa nei kēia ʻupena. A ma laila, a ʻoiʻoi lihi aku ʻoe i ka ʻupena i luna, a maloʻo mai kēia ʻupena i ka lā. ʻAʻohe wehu wale i ka lā ma nā lā a pau. Kekahi manawa inā ua maloʻo ka ʻupena, a kiʻi mākou i ka, i ka ʻeke huluhulu. A uhi ʻoe i ka ʻeke huluhulu. Because ma mua, mālama pono ʻoe i ko ʻupena. Because ʻaʻohe pēia nei ka ʻano o ka aho. Kēia manawa, paʻa. Maikaʻi kēia ʻano aho. Hiki ke wehe wale pēlā. Ka mea wale nō e kū, kuakea ana ka hoʻoulu o ka ʻupena. Ka hoʻohana i ka ʻupena me ka ka kā ʻana i ka ʻupena, nui ka hana. A ʻo ka aho, keʻokeʻo. A ma mua ka hoʻohana ʻia pēia nei, a hoʻoluʻu ʻoe i kēia ʻupena i loli ai ka kala. Pehea kēia hoʻoluʻu? Kēia wale nō ke ʻano o ka hoʻoluʻu e hana ʻia ai ka ʻupena? Ma ko mākou wā, ʻo ka kukui, ʻo ka ʻili o ka kukui, ʻo ka ʻili o ka kukui, kēlā ka mea kā mākou mea e ʻoluʻu ai i kēia ʻupena. Hele a loli aʻela kēia, ʻaʻole hele i ka kukui i ka kumu ʻōpio, kumu nui, ke ʻoki ʻoe i ka, i ka ʻili, a ʻeleʻele ka ʻili, e, a kēlā ka mea maikaʻi. A kēlā ka mea a mākou i hoʻoluʻu ai i mea. A ma hope mai. Mau lā a i ʻole mau pule wale. He aha kēia? Mau lā a i ʻole mau pule wale nō. Oh, mau mahina ka paʻa. Ma ka ʻano o ko mālama ʻana, ʻaʻohe kau wale ka ʻupena i ka lā, ʻeā? Ka kau wale i ka lā, a hikiwawe ka kuakea mai, ʻe? ʻO ia ka mea, a inā maloʻo mai, a pani akula me ka ʻupena a me ka ʻeke huluhulu. A kēlā manawa, ʻo kuʻu hana nei kēnā makaliki, kēnā makaliki, ʻaʻole ʻae ʻia i kēia manawa e kiʻi ka iʻa. Kēia ka mea ka nīnau maikaʻi kēia. Ua lohe kākou kēia manawa i hele lawaiʻa ʻoe me ka ʻupena, he ʻelua ʻīniha me ka hapa ka mea ʻae ʻia. A ʻo ka kānāwai kēlā, ka mea ma lalo aku. Lawe, lawe ʻia ana ko ʻupena a lawe pū ʻia ʻoe i kēlā hale paʻahao. ʻAnakala, pehea kēia waihoʻoluʻu ʻulaʻula? Kēia wale nō ka waihoʻoluʻu āu e hana ai i kēia ʻupena, hoʻi iho nō. Na wai i hana kēia ʻupena, na ka poʻe lawaiʻa nō? ʻAe, i ka manawa mua i kuʻu wā, wā kamaliʻi, ʻike au i nā, nā mākua, nā ʻanakala, nā kūpuna kākou, ke kā nei lākou i kēia ʻupena a ma ka maka a ka maka a ka maka. Nui kēlā hana. Hoʻokahi makahiki paha, pō ke ao a pō ma ke, ʻelua paha makahiki ka kā ʻana i kēia ʻupena a hiki ka paʻa ʻana. Kā, ma ka maka a ka maka. A kēia manawa ua loli akula, hele akula ʻoe i ka hale kūʻai, a kūʻai ʻoe i ka ʻupena ma ka ʻāpana. A ma ka ʻāpana, a hoʻokuʻi aku ʻoe, a pau akula kēia ʻupena. So, ua ʻike au ka hana o nā mākua a kākou, nā kūpuna a kākou, nui kēlā hana. Nui kēlā hana. A malele ke kau, inā hele mai a mākaukau, pēia nei, kau akula kēia ʻupena i luna ka waʻa, lawe mai ka mea pono, ka ʻai, kau i luna ka waʻa. Kēlā ka hana a mākou ka kamaliʻi, ka pau ʻana nō i ka kula, hele akula, hoʻomākaukau akula, kau akula kēia ʻupena i luna ka waʻa, mākaukau akula kēia kaʻa ʻai me ka pahu aniani a me ka pahu ʻai, ka palu, kau. Ke hele mai ka poʻe lawaiʻa, hele mai, hoʻopaʻe wale nō ka waʻa i lalo, kau, a hele. ʻAʻole lākou ʻōlelo mai, E, ke hele mai, ʻaʻohe kēia poʻe mea i pono. Ha, a ke hele ʻoe nā kamaliʻi. Ko mākou hana kēlā. Ua ʻia kēlā ʻupena. Ke kaumaha loa, piholo i lalo a pehea ʻo ia lana i luna. Ke hoʻopaʻa ʻoe i kēia kaula. Mai ʻoe kēia kaula. Hoʻohana ʻoe, hoʻokuʻu ʻoe i ka mea, nā pōhaku mole o lalo, hoʻokuʻu aku ʻupena. I ka pōhaku mole, yeah. Hoʻokuʻu aku ka ʻupena, a pelu aku ʻoe i ke kuku, a hāʻule akula ka hānai, a hāʻawi aku ʻoe i ke kaula. He aha ka hohonu o ka hāʻawi ʻana i ka kaula? Pehea ka hohonu? ʻO ia nō, pehea ka hohonu ka hāʻawi ai i ka ka ʻupena o lalo? Ma ka wahi nō e hoʻolili nei kēia ʻōpelu. Inā ke hoʻolili nei ka ʻōpelu i loko loa, a ua pāpaʻu ka wahi, ia. A inā ke ʻau nei, hoʻolili nei i waho, ka wahi hohonu, hiki nō. So nui ka ʻano moʻolelo ka ʻano o ka lawaiʻa ʻana o kēlā. Kekahi manawa, inā, inā ʻai ka ʻōpelu i loko i ka wahi, ua wahi pāpaʻu, hānai aku ʻoe i ka ʻōpelu a hiki ka i ka wahi hohonu, a ma laila hiki aku ʻoe ke kuʻu ka ʻupena. Kekahi manawa, ʻaʻohe hahai mai ka ʻōpelu. Noho mau wale i loko. A inā ʻaʻohe hahai mai, pehea ka hana? Hoʻowehe ʻia ka mea ka pōhaku mole. ʻAʻohe i ka pōhaku mole ma lalo nei. Hoʻowehe aku ʻoe i kēlā. A hoʻopōkole aku ʻoe i ka ʻupena, pēia nei. A hoʻopūpū aku, ua pau, hemo ʻoe i ka ʻupena. A ma laila, kuʻu aku ʻoe i kēlā ʻupena ma lalo, a i ʻole, lewalewa loa kēia ʻupena i lalo a paʻa i ka pōhaku. Kēlā ka ʻano o ka lawaiʻa ma ka ʻike. ʻAʻohe pēlā wale nō. Kēia ʻano. Hoʻokuʻu ʻoe i kēia kaula huki i lalo ma ka hohonu ʻano āu e makemake ai, a pehea e hoʻopaʻa ai i kēia kaula ma kou wāwae nō. Hoʻopaʻa ʻoe i kēia me kou wāwae. A ʻo ka hope, ʻo ka hope o kēia kaula, nākiʻi ʻoe i luna o ka waʻa, ma ka ʻiako o ka waʻa. Kekahi manawa poina ʻoe, a. Nalowale kēia ʻupena au i nā kilo i pau loa i kēia kaula i waho. A ma ka ʻano ka hono hohonu, pehea ka hohonu a ka hoʻopaʻa ʻana a me ka wāwae nō. A hoʻopaʻa ka, a ka hope o kēia, nākiʻi ʻoe i luna ka waʻa. Pono? Paʻalawe kia me ʻupena nui waha na ka moku paha. Ea kēia? Na ka moku paha lawe kēnā ʻupena nui waha. ʻO ka waʻa wale nō. Ia ai, he waʻa kā mākou, 35. ʻAʻole ia ke hele a waha, kuʻi ʻoe e lau ʻelua pau a paʻa mua ʻoe i hāmama ka ʻupena. ʻAʻole, ke kaʻa ka ka ʻupena ma lalo o ka waʻa, a ma laila a hoʻomoku. Hemo. ʻAʻole, hoʻopaʻa ʻoe i kēia, a i kēia. Ke hele kēia i lalo, a a ʻai ka lalo o ka waʻa ma luna nei, ʻaʻole ʻoe hoʻopuni kēia ʻupena ma luna o ka waʻa. A ke lana nei ka waʻa, a, yeah, yeah. A lawelawe i lalo, a mai lalo mai, a i ma lalo nei, ke kū nei ka waʻa i luna, a ma lalo aku nō. ʻōpelu ʻana. A paʻa nō i loko o kēnā ʻupena, nāna e paʻa. Ie, nāna e paʻa. ʻAʻohe mea hoʻopuni i kēia ʻupena i luna o ka waʻa. A i ma lalo ke lale nei ka waʻa i luna, a hoʻopaʻa aku ʻoe kēia nei, a, a hoʻokuʻu aku ʻoe. A paʻa i ka hānai, a paʻa i ka kaula huki. Pēlā, pololei nō, pehea i hiki ai, hoʻopuni ai i kēia mea i luna ka waʻa. A kēlā ka ʻano o ka waia. Ea? Kēia ʻupena, ʻupena liʻiliʻi, wā ma mua ʻupena nui. Nīnau kaʻu, ʻo ka maka ʻano, inā e ʻano liʻiliʻi, pehea nā iʻa liʻiliʻi, nā ʻōpelu a pule liʻiliʻi, hemo wale a hoʻihoʻi, a i ʻole, lawaiʻa ʻia nā mea a pau. Ka ʻōpelu liʻiliʻi ʻo ka ʻōpelu kīkā kēlā. Sea duck, i kohu mea sea, sea pēlā paha i paʻa i kēlā inoa kīkā, ʻōpelu kīkā. Kiʻi nō mākou i kēlā ʻōpelu liʻiliʻi. ʻAʻole kekahi manawa, hei akula, e. Kekahi manawa, a paʻa, hiki. ʻO ia ka manaʻo nō, hoʻānunu aku ʻoe i ka ʻano ka ʻai hoʻomaka ʻana, hoʻānunu. Pili ana me ke kānāwai o ka ʻāina, ka maka o ka o ka ʻupena he ʻelua me ka hapa. Pehea kēia ʻupena? ʻAe, ʻae kēia. He nīnau maikaʻi kēlā. Mau manawa māua me ʻAnakala Walter hele māua lawaiʻa i Honolulu. Kekahi manawa hele mai ka mea ka poʻe a a mea mākaʻi lawaiʻa e? E? Ka mea ʻaʻole ka inspector ʻoe ka Enforcement. Enforcement, poʻe nāna. Ka poʻe ʻaʻole ʻike nānā mai akula. E, e, he kānāwai kēia ka ʻupena a ʻolua e lawaiʻa nei? Ma hope ʻōlelo mai ia māua iā ia, E, inā ʻaʻole ʻoe ʻike, hele ʻoe i ko haku, nīnau aku i ko haku, inā he kānāwai, mai ʻoe lawe i kēia ʻupena, mai lawe i ka i kēia ʻupena, e sue ana au iā ʻoukou. Pono ʻoe hele a haku i ko, ko haku, ke lawaiʻa nei kēia mau mea me kēia ʻano ʻupena kānāwai, e. A inā ʻōlelo, E lawe i kēlā ʻupena, lawe lau, ia, ia lāua i ka hale paʻahao, a hoʻi mai ʻoe ia. E? Ai nō māua ma neʻi ke lawaiʻa nei, ʻaʻole mākou holo malū ana. A, a hele au, he kānāwai ia i ʻae ʻia. He kānāwai kēia ʻupena i ʻae ʻia. No ka mea he aha kākou i kapa ʻia kēia manawa? Indigenous people. E? ʻO ia nō. Kanaka maoli nō mākou. ʻO ia ka mea ʻae ʻia i ke kānāwai i kēia ʻupena, kēia wale nō. ʻAʻohe kēia ma nā poʻe a pau i hiki ke lawaiʻa i me kēia ʻano ʻupena. Ua paʻa kēia, ʻaʻohe kēia kānāwai e ʻae ʻia kēia, ua paʻa ia, ia. Like pū nō me ka hānai ʻana o ka iʻa o neʻi. Ma kēlā, ma kēlā lae o Kipahoe a hiki iā Kaunā. Kaunā. I Kaunā. Ma kēlā pae a hiki kēlā pae. ʻAʻole poʻe hiki ke hele mai e hānai i ka ʻōpelu i kēia iʻa me ka ʻano me ka ʻano ʻiʻo ʻē aʻe. Kiʻilae. ʻO Kiʻilae. Yeah. Kiʻilae. ʻO Ki, mai Kiʻilae a Kalauna Mauna. ʻAʻole lākou e hiki e hele mai e hānai i kēia iʻa me ka iʻa ʻiʻo ʻiʻo, iwi a me ʻiʻo pipi paha, ʻiʻo puʻa paha. Ke ka mea nui a lākou, ka mea nui a lākou e kiʻi ka mea kaʻaku, eh? Kaʻaku, wiliwili e kaʻaku, kēlā ka mea a lākou hānai, eh? Pāpā ʻia i kēlā wahi ma ʻaneʻi. ʻAʻole hiki e hānai kēia iʻa me kēlā ʻano iʻa. No ke aha? Ka mea nui, inā hānai mau ʻoe i kēlā, kēlā koʻa me kēlā ʻano iʻa, a kū mai nā pōhā, nā ʻano iʻa nui, eh? A ʻai mai i kēia ʻōpelu, ʻaʻole ʻoe hiki ke ʻike, ke paʻa i kēia ʻōpelu. A pēlā pū nō, ʻaʻole hiki ke mālama ka kēlā iʻa loa no ka mea, no ka hauna o loko ka ʻōpū, eh? Ma hope a pehua maila, hauna maila ka ʻōpū, ka ʻōpelu, eh? ʻAʻohe maikaʻi. A inā ka kalo me ka, me ka mea, ya, palaʻai paha ia, kēlā, maikaʻi. Hiki ʻoe ke mālama, paʻa ka ʻōpū, ʻaʻole hauna mai kēia iʻa. Pehea lā i maopopo ai nā kūpuna a kākou i kēia, hānai iā ʻoe i ka iʻa, ka ʻiʻo iʻa, hikiwawe ka pahū mai ka ʻōpū, hikiwawe ka hauna mai ka iʻa. Kēlā mea. Aia ka ke welo loa ka lā, hikiwawe ka ʻinoʻino ka iʻa. Ana ka, ka wā, ka, kēia wā, pehea e hana ai ka, ka ʻupena me ka ʻaho? Me kēia ʻano ma ka hale kūʻai mai. He kēia, he nylon? He nylon kēia. Ah. He ʻano ʻano. A so ʻaʻohe pilikia, kau wale pēia pēlā, ʻaʻohe pilikia, ʻaʻohe popopo mai ka ʻaho, e? Ka ʻaho, ka ʻelu. ʻAuwe. Ho! Ke neʻe mai nei ka lā, ke neʻe nei ka hola, ua pau paha kēia. ʻO au nō ʻo Ele Makani Kaanana no Miloliʻi au, a ka moʻopuna o ʻO Keliʻikuli Kaʻanānā lāua me Keliʻikipi Waimaelia Paialua Kaʻanānā. Ua hānai au iā lāua mai kēia ʻāina nei. I'm Dara Helena. I used to be Dara here before, and I was Hanai. And then I live at Minoli. I live at uh, Opihali before. And then I, I stayed with my grandma most of the time, all my life. And then when they died, I went back to my parents. So from that time on, I'm living at Minoli. So, madam. Ka mea mua, ʻo ia nō, hele aku nō ʻoe e kiʻi i ka heʻe, ka lūlū ka heʻe, kakala ka heʻe wā, ʻo ka luʻu ka heʻe. I ka loaʻa ʻana mai ka heʻe, a hoʻomaʻemaʻe aku ʻoe i ka heʻe, a hoʻokaʻawale aku ʻoe i ka ʻalaʻala, ka ʻala, ka ʻala kēia o ka heʻe. Hemo aku ʻoe i ka ʻalaʻala o ka heʻe, a nākiʻi aku ʻoe me ke kaula, me ke aho liʻiliʻi i ma nei, a kaulaʻi aku ʻoe, kani ke au, a lewalewa nei kēia poʻe ʻalaʻala ma luna pēia nei. A i ka maloʻo ʻana, kekahi nō, a paʻakai liʻiliʻi wale aku nō, a pau, a mālama aku nō, ʻōwili aku nō i loko ka lāʻī pēia nei, hoʻokomo i ka i ka poho a mālama. A i ka mākaukau ʻana, ma mua ka hoʻomaka ʻana i ka hoʻohana i kēia maunu, ka ʻalaʻala, a loaʻa mua ai kou mea hana, hoʻohana ai ka mea. ʻO ka poho palu, ʻo ka lāʻau kuʻi. A ka hoʻomākaukau mua ʻana, a kiʻi aku ʻoe i ka ʻalaʻala pēia nei, pehea ka mea nui, a ʻōwili aku ʻoe i loko lāʻai, a ʻo akā nō naʻe hoʻomākaukau mua ʻoe i ka i ka nānahu, hoʻā mua ʻoe i ko ahi, e, hoʻomaka ka hana a ka nānahu a pau, a a lāwalu, pulehu aku ʻoe i kēia i luna o kēia nānahu, a hiki ka moaʻa, moaʻa pono ʻana, a pau hemo aku la ʻoe, a pau ma laila, a koekoe aku ʻoe ka mea ʻo au, me he loaʻa ʻili ʻaʻa ʻo au, e, hoʻokaʻawale ʻoe i ka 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 ʻiʻo wale nō a ʻoe e lawe ai, e, hoʻokaʻawale ʻoe i ka ʻiʻo. A i ka kaʻana pau, a ma laila, hoʻomaka ʻoe i ka hoʻowali ʻana i kēia mea. A nāu nō ke hoʻowali nā mea like ʻole a ʻoe e makemake ai, e, ma ka ʻano o mea makemake ai. A ʻo ka paʻakai nō, ʻaʻohe kākou poina o ka paʻakai. Aia nō ka lāʻī me ka lāʻī nō a ʻoe e ʻōwili ai a lāwalu a pūlehu ai. A ʻo ka paʻakai, a ʻo koekoe liʻiliʻi aku ʻoe i ka paʻakai, a kekahi nō ka, ʻo ka niu ʻakaʻakaʻa. A pūlehu aku a ʻoe i ka niu ʻakaʻakaʻa i luna o ka nānahu, a ʻo ka, ka, ka ʻeleʻele o waho, ka, a koekoe ʻoe, kohu mea he paʻu, e. A kekahi nō ka niu, e, ʻukeʻuke ʻoe i loaʻa liʻi o ka ʻaila o loko, e, a hoʻokomo aku ʻoe, a ma laila, a hoʻokomo pau loa aku ʻoe kēlā, a kiʻi aku, kiʻi pū nō ʻoe i ka, i ka pua, he aha ka ʻano o ka pua, ma nei o ka pua o ka ʻilima i kākou, a he aha aku nō a ka pua, hoʻokomo ai ka pua i loko, e, a wiliwili mua ʻoe i ka pua, a hōwai akula kēia pua, e. Wiliwili i ka hōwai ʻana, hōwai ʻana, a hōwai, a pau, a hiki nō ke komo kēia niu, niu no ka mea loko o ka ʻano ʻaila, ʻaʻohe pipili mai ka, ka lāʻau, e. A ma hope mai, hoʻokomo aku ʻoe i kēia ʻalaʻala i loko, a hoʻowiliwili aku ʻoe. Hiki a hiki ka wali maikaʻi a ma laila hoʻokomo aku ʻoe i kekahi o nā mea nīoi, nīoi, a ʻo ka nīoi, ʻaʻole ʻoe mea hoʻowali pū me ka me ka ka hua o loko. Hemo ʻoe i ka hua, hemo ʻoe i ka hua a hoʻowali aku ʻoe a. Hiki ka ʻaeʻae ʻana a hui pū me loko. A kekahi, a ʻo ka kukui, ʻo ka kukui, a ʻo ko, ua pulehu ʻia ke kukui. Pulehu ʻia ke kukui, ʻea, ʻauhea ʻoe i ke kukui, pulehu ʻoe i ke kukui. Whoa, hoʻonohā mua au i ke kukui, a ʻo ka ʻiʻo o loko, ʻokiʻoki liʻiliʻi aku au, eh, a kau aku ma luna o kekahi o ka, o ka palapalai paha, ipu hao paha, a kau wale wili wiliwili aku ʻoe a a hiki i ka moʻopona ʻana. A kekahi manawa, ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, hoʻowiliwili aku ʻoe, kōwaliwali aku ʻoe i kēia mea a hiki ka ʻaeʻae ʻana, a komo aku ʻoe i loko. ʻEā? Because ke hoʻowili aku ʻoe kekahi manawa pipili ka ʻalaʻala i luna o ka mea, a ma kēia kukui, kekahi manawa ka ʻaila o ka niu, a ʻaʻohe pipili i luna o kēia lāʻau ua hoʻowali, e? A nāu nō e, e hana kekahi i nā mea a pau o loko. Pehea hou ai ka, ka mea o maopopo ihola? Um, usually use kerosene. ʻO ia, ʻo ia ka ʻaila mau. And they have another plant they call uh, almost like um, mint leaf, a mint tree where you, you mix that. They have all kind of ways to do it. Yeah, that way. ʻO ia nō, ʻo ia ka mea ua, ia, ua huli ʻia kēia ka ʻano o ka hana aku kēia ʻalaʻala. Ma loko nei, ua haʻi ʻia ka ʻano o ka iʻa e ʻaki mai i kēia iʻa. A nā ʻano a mea like ʻole a ʻoe e hui aku i loko, e? A i ka huli ʻia kēia a loaʻa kēia, a nānā au ka inoa o kēia kanaka mai Kona nei nō, mai Kaʻohe mai. A lohe au i kēia i heluhelu ai kēia inoa, a ua maopopo au i kēia inoa. A kuʻu ʻike ʻana ma hea o kēia kanaka mai Kona, mai Kaʻohe, a ua kamaʻāina au i kēia kanaka. A i ka heluhelu aku a pau, a ka keiki kēia o Puhi, a pili ʻohana kēia kanaka. A mai lei ua paʻa nā mea a pau e hoʻowili ai i kēia. So ka mea e hoʻowili ai i kēia, kēia ʻalaʻala palu, ma kau mea e hoʻohana aku, hoʻohui aku, a ma laila ka pono o kēia maunu. Ua lohe nei kekahi manawa, liʻiliʻi ma ka liʻiliʻi wale nō ka hoʻokomo ʻana. Ka ʻaila mahu, he hohono. Kēlā ka mumuli mai ka iʻa. He ʻaʻala ka ʻalaʻala, eh? Kekahi o ka pua a loaʻa ka wai, a ʻo ka ʻaila mahu, ʻaʻala o ka ʻaila mahu. Inā mumuli mai ka iʻa, ka honi akula i kēia ʻaʻala, eh? Pēlā ka mumuli mai ka iʻa. A nāu nō e hoʻowili ai i kēia mea. Hoʻowili a wali ka ʻoe a pau a i ka wali ʻana, a mākaukau. A ka mea ʻoe e makemake ai e hoʻohana ai i ka lawaiʻa, e kau ai i luna o ka maunu, hoʻokau wale aku ʻoe mai neʻi mai, a hoʻokomo i ka i ka ka ʻopihi pēia nei. Hoʻokomo i loko. Ka, ka koena, wehe nō ma ia nei, pani me ka lāʻī. A wehe ʻoe me kēia i loko o kou puolo ma ka waiwai ʻokoʻa, a kēia ka mea ʻoe e lawe inā makemake ʻoe e hele a lawaiʻa, mākaukau ʻoe i ka lawaiʻa, a kēia ka mea ʻoe e lawe ai. Ka mea i ʻōlelo ʻia, ʻaʻole hoʻohaumia aku ʻoe i ka maunu, Mālama maikaʻi ʻoe i kēia maunu, no ka mea ke hoʻāna nei ʻoe i kēia maunu no ka iʻa, ʻaʻole nāu e hoʻomea, na ʻaʻole nāu e ʻai aku, na ka iʻa kēlā. Na ka iʻa e ʻai aku, a loaʻa ka iʻa, a nāu nō e ʻai aku i ka iʻa. Kekahi, kēlā ka pāpā iā mākou, inā hana ʻoe i kēia maunu, Honi ʻoe i ka ʻaʻala o kēia ʻalaʻala, makemake ʻoe e ʻai kekahi na ka ʻai akula a pāpā ʻia, ʻaʻole. ʻAʻole ʻoe hana, ke hana nei ʻoe i kēia no ka iʻa, no ka iʻa e ʻai aku kēia, a loaʻa mai ka iʻa, nāu e ʻai aku i ka iʻa. Nui nā ʻano mea a lākou i ʻōlelo mai i ko mākou hana ʻana. Ua i aʻo ʻia mai me kēia i tūtū wahine o o Keliikipi me Tūtū a me Aunty Likapeka. Kau ʻoe ma ka naʻauao, nāu e hana. ʻAʻohe nīnau nīele mai, no ke aha kākou e hana nei i kēia? E, paʻa kou wā. Hana wale nō. A i ka mākaukau ʻana, a hele aku ʻoe i ka lawaiʻa. ʻAʻole ʻōlelo mai, hele ana ʻoukou i hea? ʻAʻole. Hele ana mākou i Laeloa, a mai laila nui ka iʻa ma laila mākou i lawaiʻa. ʻAʻole, paʻa ka wā, hele akula, e. Kēlā ka ʻano i ka hoʻohana ʻia. A ua paʻa akula ka maunu, pēia nei, a ka koena o ke mālama maikaʻi, ʻaʻole hoʻohaumia. A kēia, kēia ka mea o ka maunu e pā ai i luna ka makau. Ke o ka makau, ʻaʻohe kēia he makau. E hele aku ʻoe i ka hale kūʻai a kūʻai ai. Nāu e hana i kēia makau. You make your own. Hana ʻoe i kēia makau, ʻaʻohe kēia makau mai ka hale kūʻai mai. Ma kō hana ʻana, ma kō pelu ʻana. And this thing doesn't have barb on it, you know, you have to catch it without barb. Inā ma mua kēia manawa, loaʻa akula ka kēpau, eh? Ko mākou manawa, a loaʻa ke kēpau i ka manawa ma mua o ka loaʻa ʻana ka kēpau, he hala ka loa. Malia paha he lāʻau kaumaha paha, lāʻau paʻakikī, eh? He lā. E, ʻo kēia, a kau aku ʻoe i luna o ko lānai na a kū i ka mākoi, kū i ka, pēia ka makau. ʻO ka mea nui o ka makau, ka mea nui nō o ka, o ka, o ka maunu. A, inā hele ʻoe, mākaukau ʻoe, ua kaʻawale kēia, a pēia nei, kiʻoʻe ʻoe me kēia ʻau o ka lāʻī, a, pēia nei, a, waiho kēia, mālama pono, ʻaʻole hoʻohaumia. Eh? You cannot smell it too when you catch fish. Aia, ʻaʻole hoʻohaumia, ʻaʻohe kau ka lima, ʻaʻohe ʻai, ʻaʻohe hoʻohoni aku. Na ka iʻa kēlā, pāpā ʻia mākou i kēlā ʻano hana. Nui nā lula ko kākou wā, kēia manawa ʻaʻohe hoʻolohe ʻia. Eh? Ka mea nui aʻu ʻōlelo nei, ke hoʻomākaukau, ke hoʻohana nei ʻoe i kēia, kēia mea no ka iʻa, na ka iʻa e ʻai aku. A loaʻa ka iʻa, a ʻai ʻoe i ka iʻa. A pēlā ʻoe, a hele akula i ka lihikai wā, lau ʻoe pēia kēia. A me ko mākou, kaʻa maila ka mākou pēia nei ia, a pā ʻoe i ko mākou pēia nei, pā ʻoe i kēia makau, i ʻoe hoʻokae o kēia makau, nei. Pēia nei wale nō ka maunu o luna, liʻiliʻi mua, liʻiliʻi koe o luna. ʻAʻohe hoʻopā pau loa. A kuʻu ʻoe i kēia i lalo, aia nō ke paʻa nei ʻoe i kēia o ko niho, A paʻa nei ʻoe i ko ko mākoi, kuʻu ʻoe i kēia i lalo. Nānā ʻoe i ko makau, hoʻokahi ʻo luna, hoʻokahi ʻo lalo. E, inā ʻaʻole hihia mai ia, hoʻokahi ʻano loa, hoʻokahi ʻano pōkole, ʻeā? Hoʻokahi ʻo luna, hoʻokahi lalo. A kuʻu maikaʻi ʻoe me ka me ko pou, a komo i loko o kai. A ma laila, mumulu mai ka iʻa. Ka manini. ka maiko, ke kole, ka kuikui, he aha ka ʻano o ka iʻa e mumuli mai, he mumuli mai ia a honi i ka ʻaʻala o ka o ka ʻalaʻala. A he ala kēia a nalinali akula a mau akula. I ka mau ʻana, huki aku ʻoe, loaʻa ʻelua. Kēlā, ʻaʻole hana nui o kēlā, ka maunu nui, ʻaʻole hele mai ana kēia ʻapo aku, a liʻiliʻi ka waha o kēia ʻano iʻa, eh? Ma ka ʻaʻala, ma ka honi i ka ʻaʻala, a hele mai ia, mumuli mai ia, kikoni mai ia, a paʻa akula. ʻO ia ka mea, ka mea nui, ka pelu ʻana i kēia, kēia makau. Inā konikoni wale iho nō, kikokiko wale iho nō, ʻaʻohe mau. ʻAʻohe pono ka, ka mea, ka makau. A hoʻohana ʻoe, pelu pale ʻoe ka makau a i ka pelu pono. Mākaukau pelu pono. Ke nali, a paʻa akula. Ke konikoni mai a paʻa akula. Pēlā ka mea nui o kēia ʻano hana, ka makau. Pēlā ʻo ka poho, ʻo ka ʻalaʻala, ka hoepaina, ka lāʻī, a me nā mea a pau e hoʻohui nei, a me ka poho, ka lāʻau hoʻowali, hoʻowili, hoʻopihi, a me ka makau. Nāu nō e hana ka makau. A ka makoi. A ke hele ʻoe i ka lawaiʻa o kēia ʻano lawaiʻa, a na kamaʻāina ʻoe i ka wahi a ʻoe lawaiʻa ai, ʻaʻole ʻoe hele ma ʻō ma ʻaneʻi, nānā aku nō ʻoe a kēia wahi a ma ʻaneʻi mumulu mai ka iʻa, e? E? Kekahi wahi hele ʻoe kekahi wahi, ʻaʻole. Hele ʻoe malele kēia manawa. ʻAʻohe ka iʻa. Ma mua, nui ka iʻa. ʻIke aku nō ʻoe ke ʻike nā mānina ka kole e uhu ma ʻaneʻi ma mua, e. Hele aku nei, komo aku ʻoe. A lawaiʻa aku ʻoe. Pēlā ka ʻano o ka lawaiʻa pali.